Башкортостанда сабыйдар да хананылар. Гыйнвардан сентябрьгача республикала барлыгы 29560 бала туган. COVID-19 таралу шарттарында яңа туган сабыйдардын сәламәтлеге нинде? Буласак ата-әсәләргә үзләренең һаулыгын нисек хакларга? Бүген еш хакта һөйләшербез, һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсимә Иштанова, программабыздың кунагы Республика медицина генетика үзәгенең табиб-репродуктологы Альбина Ишмөхәмәтова. Һаумыгыз. Альбина Сибагатовна, бына ушундай хандар килтерделәр, 29 меңдән ашу бала туган республикала. Һәм был ковид шарттарында дип әйтик, үзенә күрә шундай матур гына хан дип әйтергә кирәктер, чөнки күптәрне хәвефләндергән сир бул. Гомумән бына шу пандемия шарттарында ата-әсәләрне нимә борсуга һала, буласак ата-әсәләрне. Ана 2020 елның апрелендә шу коронавирус инфекциясы килеп кенә туган сакта, без ысынлап та шу яшь гаиләләргә бала табуды туктатып торга кәңәштә торгайнык. Шул исәптән моны экстракорпораль аталандыру программаларында тулыгынча туктатып торга мәҗбүр булдык. Ләкин был ковид инфекциясы ныклы безнең дөньяга килеп инде бит инде һәм ошо шарттарда без дә шу коронавирус менән яраклаштык, күндек һәм ошо инфекция менән яшәргә өйрәндек. Әлбәттә, шу яшь гаиләләр бала табырга планлаштыра икән, без аларга бары тәүдә түбән анализлар биреп, тикшеренеп, түбән тикшеренүләр үтеп килергә планлаштырырга мөрәҗәгать кәңәш итәбез. Тикшеренүләрнең исемлеге артымы ошо пандемияга бәйле? Исемлекләре гомумән артмады, ләкин менә гаилә бала табуды планлаштырган гаиләләргә без ошо вакциналар эшләнелгәнме, юкмы, сертификаттары бармы, юкмы икәнен асыклайбыз. Ковид инфекциясы менән авырганнармы, юкмы икәнен, авыргалар нисек авыргандар, касан авыргандар, шул бөтә ошо бөтәләр мөһим һораулар булып тора. Бuna вакцина дип әйттегез. Вакцина эшләткәндә иң төп һорауларның береһе якын арала бала табуды планлаштырмаһыгызмы, я булмаһа йөкле түгелһегезме дигән һорау. Бuna бул яһәттән вакцина эшләтергә яраймы, юкмы, гомумән касан нисек эшләтергә? Әлеге вакытта менә вакцина эшләткән вакытта йөклеме, юкмы икәне ысынлап та мөһим булып тора. Ләкин менә вакцинаны бала табуды планлаштырган вакытта ук эшләтергә кәңәш итәбез. Күпме алдан? Күп вакыт алдан? Вакцинадан һуң уртаса 1 ай үткәс авырга калырга ярый. Ләкин инде ошо вакцинаны нисек итеп организм кабул иткәннән тора, иң күбе 2-3 айдан авырга калырга ярый. Бу икенче компонентта алганда, әгәр ике компонентлы вакцина алалар икән, шуга карап инде. Еш кына шундай хәвефләнүдә ишетергә, гомумән интернетта, социаль сетьләрдә укырга мөмкин, имештә вакцина ул репродуктив функцияга йогынты яһый икән дигән хәвеф бар, айрыса бул ир-егетләрдә барсый. Вакцина үзе репродуктив сәламәтлеккә йогынты яһамай. Репродуктив сәламәтлеккә менә ошо коронавирус инфекциясы йогынты яһай. Бул инде коронавирустың үзе турынан-тура йогынты яһай дигән һүз түгел, гомумән менә ошо дөйем алган бөтә организмга кире йогынты яһай. Һәм шул исәптән репродуктив сәламәтлеккә йогынтыһы насар, йогынтыһы бик зур. Ир-егетләргә килгәндә инде улар ошо коронавирус инфекциясын бердән авырырак күсерә, һәм улар ничәптер менә хатын-кызларга караганда ысынлап та ешрак авырый. Һәм уларның репродуктив сәламәтлекләренә лә йогынтылары бар, был турала бик күп дөйем шундай тикшеренүләр әле һаман үткәрелә, шуга дөрес кенә әйтеп җавап биреп булмай. Әле тәгаен генә тикшеренүләр һәм тәгаен генә җаваптар юк, димәк. Шулай булгас, нисек тә булһа үзеңнең һаулыгыңды һәм туасак балаңның һаулыгын кайгырту өчен нинди кәңәш бирәһегез? Бердән инде был шулай барыбер ошо вакцинаны эшләтергә кирәк. Чөнки менә ошо вакцина эшләтүнең мәгънәһе ул менә организмда коронавирус инфекциясымен таныштыру. Ошо вакцинадан һуң организмда антимаддәләр барлыкка килә һәм ошо антимаддәләр хатын-кызның организмын яңынан ошо коронавирус инфекциясы менән осрашкан сакта хаклай аласактар һәм әлбәттә буласак сабыйды ла хаклай аласактар. Буны әйткәндә, буласак әсәгә вакцина эшләтелде икән ди, ул буна туасак сабыйдың организмында ла антиисемдәр барлыкка киләме? Ондай тикшеренүләр бармы? Ондай тикшеренүләр әлеге көндә юк.
вакцина эшләтеүдән нисек ошо буласак сабыйга йогынтыһы тураһында ла тикшеренүләр әле юк. Ләкин менә был инде әсе организмын һаклау тәүге исәптән. Балага баланы плацента бердән һаклай, икенчедән әсәнең организмы һаклай. Әйе. Бына шундай тагын фикер бар, вакцинация кешенең ДНК-һына йогынты яһай дигән. Был ниһәттән тикшеренүләр бармы, юкмы? Юк, был туралы ла шулай ук зур тикшеренүләр юк. Бадан туралы әйтә алмыйм. Бындай фикерләр юк, димәк. Бына шундай хәзер карар да кабул ителде, йөкле катыннарда ла вакцина эшләтергә мөмкин дигән. Бына ул кайһы триместрда үткәрелү кирәк? Әйе, йөкле катында хәзер вакцина эшләй башлаячактар. Был инде вакцина 12 атнанан һуң эшләргә кирәк. Чөнки 12 атнага тиклем ошо сабыйның төп органдары формалаша һәм шуңа күрә беренче атналарда вакцина эшләтүдә кисектереп торырга кирәк. Шулай да икенче триместрга күсәргә кирәк. Икенче, өченче. Шулай да йөкле катын авырып киткән осракта, был осракта бына һеҙҙең үҙәккә ундай катандар киләме, нисек дауалайһығыҙ? Баланың, туасаҡ баланың сәләмәтлегенә йоғонто яһамаймы ундағы көслө дарыуҙар? Менә экстракорпораль аталандырыу программаларын үткәргән саҡта ҡатын-ҡыҙ бөтә этапта ла ошо коронавирус менән ауырып китеүе ихтимал бит инде. Һәм ҡатын-ҡыҙ ауырыһа коронавирус менән, беҙ уны программаларын тулыһынса туҡтатып торабыҙ. Ләкин менә ошо коронавирус инфекцияһы ЭКО процедураларының эмбриондарҙың торошона йоғонто яһамай. Был турала тикшеренеүҙәр ысынлап та бар. Ләкин инде менә ауырға ҡалғас, әгәр дә ҡатын-ҡыҙ ауырып китһә, ул барыбер уны дауаларға кәрәк, әлбиттә, һәм дауалау схемалары бар йөкле ҡатындарҙы дауаларға. Ләкин ошо препараттарҙың ҡайһы берҙәре ысынлап та балаға йоғонто яһай ала. Ләкин русса әйткәндә инде из двух зол выбирают меньше, бары ҡатын-ҡыҙҙарҙы әлбиттә дауалайбыҙ. Һәм, тимәк, ниндәй һығымта яһайбыҙ? Тәүсиратта үҙеңдең сәләмәтлегеңде һаҡларға, һаҡланыу сараларын ҡулланырға, вакцина эшләтергә, шулай бит? Әйе. Бына ЭКОға килгәндә тәүҙә туҡтатып торғайнығыҙ, тигеҙ, был программаны квоталар һанына килгәндә, улар кәметелмәнеме? Юк, квоталарҙың һаны кәметелмәне һәм бала табырға теләгән ҡатын-ҡыҙҙар һаны кәмемәйәсәк, сөнки түлһеҙлек йылдан-йыл арта бара. Ошо шарттарҙа эшләргә яңынан әйткәнсә күндек һәм бөтә ошо ковид инфекцияһының үҙенсәлектәренә игътибар итеп эшебеҙҙе дауам итәбеҙ. Медицина үҙәгенең, генетика медицина үҙәгенең тағы ла бер функцияһы, ул да булһа донорҙарҙы йыйыу. Бына был эш әлеге ваҡытта нисек ойошторолған, шул уҡ пандемия шарттарында тип әйтәйек. Пандемия шарттарында инде донорҙарҙың һаны кәмемәне, ләкин бары беҙҙең үҙәк ошо донорҙарға мохтаж. Сөнки ир-егеттәр араһында донорҙар, Аллаға шөкөр, күберәк, ҡатын-ҡыҙҙар инде был донор программаларына ниндәйҙер ҡурҡыныс менән ҡарай. Ләкин ковид инфекцияһы ваҡытында үҙенсәлектәренән килгәндә инде шул вакцина сертификаттарының барлығы, юҡлығы, ауырығандармы, юҡмы икән, асыҡлау, шундай уҡ һорауҙар биреп, иғтибар итеп. Һәм әлбиттә донорҙар ентекле тикшеренеү үтәләр. Әйе, әлбиттә генетик яҡтан да һәм башҡа бөтә ҡалған сирҙәр буйынса ла тикшеренеүҙәр үткәрәбеҙ. Республиканың ошондай үҙәгендә, ҙур генетик медицина үҙәгендә тағы әлеге ваҡытта ниндәй программалар бар һәм нисек һеҙҙең үҙәккә эләгергә ҡатын-ҡыҙҙарға? Беҙҙең үҙәктең функциялары бик ҙур. Был инде һаулыҡ һаҡлау отделениеһы бар. Бында инде ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәренең сирҙәре менән мөрәжәғәт итә ала. Бының өсөн беҙҙең отделение менән түлһеҙлекте дауалау отделениеһы, шулай уҡ генетик отделениелар һәм лаборатория, беҙҙең бик көслө лаборатория бар. Беҙгә килеү өсөн үҙҙәренең врач-акушер-гинекологтарынан йәшәү урыны буйынса мөрәжәғәт итеп, направление алып килергә мөмкин. Әйткәндә, был үҙәк бары тик республикала ғына түгел, күрше төбәктәрҙә лә бик популяр, шулай бит. Бына был йәһәттән үҙебеҙҙең республика халҡына өҫтөнлөк биреләме? Әйе, үҙебеҙҙең республикаға әлбиттә өҫтөнлөк бирелә.
Калган региондардан килгәндә инде улар бары ниндәйдер сират көтәләр һәм сиратка басырга теләмәгәндә хатындар өчен шулай ук түләүле медицина Түләүле шарттарда бар димәк. Шулай итеп, бына бүген ошондай катмарлы шарттарда ата-әсә булырга йыйнган гаилә парларына нинди кәңәшләр иткерәһегез? Нинди тәртипләрдә мотлак үтәргә? Тәртипләргә килгәндә инде ул әлбиттә авырга калуды планлаштырырга кирәк. Ошо сираттан вакцина эшләтергә кәңәш итер инде. Чөнки вакцина тагы әйләнеп кайтабыз инде катын-кызның организмын, ошо буласак сабыйның организмын коронавирус инфекциясыннан хаклай. Зур рәхмәт кәңәшләрегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Республика медицина генетика үзәгенең табиб-репродуктологы Альбина Ишмөхәмәтова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.